Үтүө сыданан. Бу медиумнааһын туһунан этиэм этэ туох диэн. Медиумнааһын диэн өлбүт дьону кытта көстүү буоллаҕа дии. Ону мин осойон маннык сылдьаммын барытын көрө сылдьыбаппын туохха били холбоннохпуна диэххэ сөп. Кэпсэтиэхпин баҕардахпына көстөн. Туохха киһи наһаа барытын көрө сырыттаҕына и так элбэхтии бу туох тулабытыгар информация туох аҥардас телефоммут киһини халатар дии. Дии ону ону таһынан барытын көрө сырыттаххына олоҕун олох буолбат дьэ кырдьык оннук катыҥкаа барыаххын сөп. Били Арыллан хаалбыппар түүн наһаа кэлэллэр этэ. Ол онно кырдьык били утуйбаккабын илэ көрөммүн олох утуппаттар этэ үһү. Ону түүн биир чаас буолла даҕаны дьиэбэр киирэн кэлээччилэр. Ону Билигин турукка киирдэхпинэ уонна көрүөхпүн баҕардахпына көрөбүн көстөн. Ону ити бириэмэлэннэхпинэ бэйэм дьарыктанаммын хайааччыбын. Ким баарый кэл кэпсэт, кэлин кэпсэтин диэммин ыҥырааччыбын. Оччоҕуна кэлээччилэр. Ону бастаан биир киһи кэлэритэ, онтон икки, дьэ биир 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 биир, онтон онтон кэнники наһаа элбээ эмискэ элбээбиттэрэ. Били ыксаан аан кэлэллэр уонна ол кэлэллэригэр араас туохтан кэлэллэр этэ. Ити Иркутскай Бодойботугар Австралия тиийэ баар буолааччылар. Онно кэлэн хайдах олорбуттарын иһин кэпсээччилэр. Онтон билигин наада буоллаҕына эрэ, били кэлэн бэйэлэрин дьонноругар тугу эрэ тиэрдиэхтэрин баҕарар буоллахтарына, ол онно көрөммүн этэн билээччибин. Уонна биһиэхэ наһаа туох баар дии бу өлбүт киһи тугуттан тугунан олоруу, куттаныы уопсайынан. Былыр сахалар ити көрөҕүт дии алаастарга эн киирдэххитинэ бу сыыр үрдүтүгэр барыта көмөллөр дии суол айаҕар дьоннорун. Ону дьон өскөтүн кинилэр оннук куттаналлара буоллар бу өлбүт дьонноруттан ылан тыаҕа ханна эрэ соһон кэбиһиэхтэрэ этэ. Оннук судургу буоллаҕа дии. Тоҕо онно сыыр үрдүгэр таһаараҥҥын били иин хаһа-хаһаҕын онно көстөр сиргэ кэмин бараҥҥын куттана-куттана олоруоххунуй. Ити көмөлөрө суолталаах туох киирэр аартыктарыгар бу үөһэттэн сыыр үрдүттэн көрөн сытаннар биһини харыстаатыннар, арчылаатыннар, араҥаччылаатыннар диэн көмөлөрү былыр көстөр сиргэ өбүгэлэриттэн харысхал көрдөөрүлэр. Ону ити христианство иҥкэриэҕиттэн дуу, хайдах дуу, чэ туора кэһиллии баран уусанан өлбүт дьоҥҥуттан наар куттал үөскэтэн оннук силиһи тугу түүрэн түүрэн кээспиттэр. Ата былыргы былыр сахалар бу өбүгэ индияны олох үчүгэйдик билэллэр, кинини тутуһаллар уонна киниттэн хахха, дурда, күүс-көмө көрдүүллэр эбит буоллаҕа дии. Онон Уонна миэхэ көрдөрө кэлбит дьоҥҥо били өбүгэлэрэ кэллэхтэринэ хаһан даҕаны биирдэ даҕаны мөхпөтөхтөрө. Дьэ бу эн акаарыгын маннык гынаҥҥын бу маннык буолла дии-дии ханнык даҕаны ол ийэтэ дуу, аҕата дуу хаһытаабатаҕа да, ыһыытаабатаҕа даҕаны. Эн бу Мин өлбүтүм кэннэ иистэнэҥҥин бу анараа дойдуга бара сылдьа барбакка сылдьабын иин диэн биир даҕаны туохтара өбүгэлэрэ диэххэ кыырбыттарын истибэтэҕим. Төттөрүтүн өрүү харыстыы, тугу эрэ тириэрдэ этэ сатааччылар. Ол иһин бэйэҕит өлбүт дьоҥҥуттан, барбыт дьоҥҥуттан куттаммат баҕайыта.